Agus bhur gcéad míle fáilte romhaibh thar n-ais anseo go Páirc a' Chrócaigh agus go raibh míle maith agat Aonghus agus Liam as ucht an tráchtaireacht a bhí againn níos luaithe. Bhuel, Cill Dara i gcoinne Londain an tarna cluiche anseo againn i bPáirc a' Chrócaigh, cluiche ceannais Christy Ring agus mar a chíonn sibh os a gcomhair amach ansan tá cúpla scamall sa spéir ach is ar éigean go bhfuil. Tá na coinníollacha go diail ar fad anseo. Címid ansan foireann Chill Dara ag ullmhú chun troda agus an bainisteoir Joe Quaid orthu san gan dabht. Captaen Brian Byrne i lár an ghoirt, Niall Ó Muíneacháin ina theannta siúd agus ansan istigh sna tosaithe, Shane Ryan, Martin Fitzgerald agus Jack Sheridan agus suimiúil a dhóthain i rith na seachtaine Joe Quaid ag caint leis na meáin agus ag caint fén béim a chuir sé siúd ar imreoirí ó Chill Dara tar éis dóibh b'fhéidir le cúpla bliain anuas cúpla imreoir lasmuigh den gcontae a dh'fháilt ach I mbliana, tá siad ag díriú isteach ar na leaideanna féin agus címid ansan Sheridan, Jack Sheridan, uimhir 15 ar a dhroim siúd agus é ag téamh agus fáilt réidh chun troda agus mar a deirim, na coinníollacha go diail ar fad do Jack agus do gach éinne eile lasmuigh dá siúd. Foireann Londain, mar sea, foireann Fergus McMahon agus Brian Regan, captaen na foirne siúd, is beidh sé suimiúil a fheiscint conas mar a bheidh aige i gcoinne Martin Fitzgerald. É siúd ag imirt uimhir 3 mar lánchúlaí, Kevin Reid lasmuigh de, Collins agus Dwyer i lár an ghoirt agus ansan arís an líne lántosach de Duggan, Lawless agus Sheehan. Beifear ag súil le soláthar luath, íseal agus ansan beidh siad ag súil dul i ngleic leis an sliotar agus ag súil le tionchar a chur ar an gcluiche seo. Agus mar a bhíos a rá, na coinníollacha go diail ar fad agus an cúpla focal deiridh Ag an dá fhoireann anseo, címid Londain ansan geansaithe glasa á chaitheamh acu siúd agus gan dabht Cill Dara geansaithe bán orthu san. I mo theannta tá Pat Fleury. Pat, bhíomar ag féachaint ar an gcluiche san, bhíomar ag ceapadh go mb'fhéidir go mbeadh comhscór ann ag pointe amháin ach tréaslú gan dabht le Sligeach. An tarna cluiche anseo i bPáirc an Chrócaigh agus arís is dócha deis iontach do chontaetha ná beadh i bPáirc an Chrócaigh rómhinic. Deis iontach dóibh a bheith anseo agus deis acu corn a bhuachaint. Ó, gan dabht agus tá na, tá na, an dá fhoireann láidir go leor, cuma an-láidir ar an dá fhoireann agus tá Joe Quaid ana-thógtha le foireann an Chill Dara. Tá sé tar éis an-chuid cainte a dhéanamh fúthu agus tá sé tar éis 3 bliana a chaitheamh leo mar bhainisteoir agus tá daoine cosúil le Jack Sheridan agus Brian Byrne agus James Burke tar éis dul i bhfeidhm go mór air agus rinne sé ana-thagairt fúthu. Ar thaobh Londain de, bhuel, bíonn leaidseanna nua ag teacht go Londain agus ag fágáil Londain an t-am go léir. Fear amháin as mo cheantar féin ansan, tá mise i mo chónaí cóngarach do Luimneach faoi láthair agus tá leaid amháin ansin, uimhir 8, Fergal Collins, bhí sé ag imirt le Béal an Átha, Ballina i gContae Thiobraid Árann le tamall anuas agus ard-imreoir atá ann agus an príomhscórálaí atá acu ná Aaron Sheehan ansin thart ar 21 cúilín nó mar sin scóráilte aige go dtí seo. Ach táim, tríd is tríd, tá mé ag súil le ard-chluiche eatarthu. Réiteoir an lae inniu, mar a chíonn sibh ansan, Patrick Murphy ó Cheatharlach agus ón chlub Ballinkillen. Go deimhin, tá sé tar éis bheith ar an bpainéal idirchontae réiteoirí ó 2011 agus bhí sé ag imirt i gCorn Christy Ring cheana féin i mbliana agus thall i Ruislip i gcomhair Londain i gcoinne an Dúin. Lá maith dá siúd. dá chlub is dá chlann agus é a bheith i mbun réiteoireachta anseo i bPáirc an Chrócaigh. Táimid ag feitheamh anois leis na hionadaithe ó Chill Dara an pháirc a dh'fhágaint mar tá gach éinne eile ullamh chun troda agus deirim lá go diail ar fad agus an chosúlacht ar an scéal agus muid ag féachaint air go mbeidh mbeidh Cill Dara ag imirt le Cnoc 16 lena lena ndroim gurb iad Londain a bheidh tiomáint an sliotar isteach an taobh san chomh maith. Na himreoirí anois ag dul isteach sna hionaid. Coimeádfaimid súil an bhfuil aon athrú déanach nó aon athrú ó thaobh na hionaid céanna. Pointe pointe seo cosúil an scéal gur 8 agus 9 agus 8 is 9 a thosnóidh i lár an ghoirt. Is címid ansan Joe Quaid, bainisteoir Chill Dara. Agus mar a bhí Pat a rá ansan, B'fhéidir ná raibh bliain iontach ó thaobh an tsraithchomórtais ag Cill Dara ach tá siad anseo inniu agus tá siad ullamh chun imeachta agus an sliotar caite isteach aige Pat Murphy agus ar aghaidh linn anseo i bPáirc a' Chrócaigh. Cluiche ceannais an Christy Ring agus Londain ar an ionsaí agus déanta go maith aige Colin Nelson an ceann san a chur amach ach Grace ó Chill Dara teacht trasna ansan ach faighte thar n-ais acu. An ceann san thairis an dtaobhlíne a dhein ar deireadh agus in ainneoin chaon iarracht Cillian Burke ansan do Londain d'imigh an ceann san sleamhnaigh sé uathu thar an taobhlíne san chéad Poc sleasa againn anseo i bPáirc an Chrócaigh gan imithe ach neomat mar sin. Mar a dúirt tú, a Mharcas, cad é mar sheans atá ag na himreoirí seo chun dul amach ar an bpáirc stairiúil seo, cé nach bhfuil slua mór ann nó aon rud, ach seo an lá is mó i saol na n-imreoirí seo. Gearr ar fad ansan. Arís ar fad ansan is gearrtha amach. Déanta go deas agus aimsithe anois. Déanta go deas, ceansaithe go deas aige Duggan. Agus cuireann Duggan an ceann san ar ais go dtí Fergal Collins ach siúráilte san i mbéal an bháide tá Paddy McKenna ina chlaonadh mór groí ard millteanach curtha agus bhfuil sé sin ceansaithe? Bhuel, in airde chuaigh Kevin Reid, in airde chuaigh Paul Divilly agus ar deireadh cá mbrisfidh sí seo? Bhuel, brisfidh sí i dtreo McAlinden, Chris McAlinden. Arís thall fúinn anseo, Doragán Uí Chíosóig ach beagáinín scaoilte agus níl mórán de dheis aige Seán Conlon an ceann san a fháilt. Níl mórán deiseanna cruthaithe ag aon cheann den dá thaobh go dtí seo, a Mharcais, ach tógfaidh sé tamall orthu b'fhéidir socrú síos isteach san imirt. Cian O'Neill mar sea ón Choill Dubh. Duine is fearr éisceacht déanta go maith ag McAlinden arís. McAlinden a chur san trasna an ghoirt ach déanta go maith ag Mark Maloney. Deireadh aimsithe ansan ag Burke, James Burke. Tá roinnt spáis ag James Burke. Riail an bhuntáiste faighte aige chomh maith. Tugann sé fé scór agus an ceann san faighte aige James Burke ó Chill Dara ó Nás na Ríogh. Camán in airde breá sásta leis sin. Rinne sé, rinne sé go han-mhaith. D'éirigh leis smacht a chur air agus féach air agus é ag dul ar aghaidh. Cosa in airde agus ní raibh aon rud aige ach tabhairt faoin scór agus é cruinn go leor chun é sin a dhéanamh, an chéad scór inniu do Chill Dara. Tá neomat imithe mar sea anseo i bPáirc an Chrócaigh. Cill Dara imithe chun cinn ach coinneoimid freagra cruinn díreach ó Londain. Bhuel, tá freagra faighte againn ach an ceann san imithe ar chlé is ar fóraoil ó Henry Vaughan. Bhí deis aige ceart go leor ach bhí sé amuigh ar an gcliathán. Ní raibh aon rud éasca faoin gceann san ar chor ar bith ach shleamhnaigh sé ar thaobh na láimhe clé ansan agus ar fóraoil. Ó groí ó McKenna. Deireadh agus ó Regan. Regan amuigh os comhair a chéad chomhraic ach buaite thar n-ais aige Jack Sheridan. Triúr ag coimeád súil ar an bhfear seo agus déanta go maith aige. Bhuel, ceapadh gur éirigh leis an ceann san a chur i dtreo Paul Divilly ach an bratach in airde agus is poc sleasa a bheidh ann do Londain. Bhí sé cóngarach don taobhlíne an t-am go léir ceart go leor agus seans b'fhéidir gur nuair a tháinig Kevin Reid isteach air gur éirigh leis é a chur amach thar an taobhlíne beagáinín. Feitheamh anois leis an bpoc sleasa seo agus suas ar an scéal. Ian Burke ag tógáil an ceann seo. Tá an scéal nuair d'éirigh go dtabhair dá fhoireann seo aghaidh ar a chéile in 2016. Bhí an bua an lá san ag Cill Dara 1, 17 nó 15 phointe. Tá daoine mar sin níos déanaí, conas mar a bheidh acu. Corn seo buaite ag an dá fhoireann chomh maith roimis seo. Londain 2012 agus ag Cill Dara i 2014. Agus sin an chéad scór dúinn ansan ó Londain agus freagra maith, freagra cruinn agus é sin faighte ag Aaron Sheehan. Sin Aaron Sheehan ansin, an príomhscórálaí atá acu agus féach ar tháinig sé isteach go hálainn ansin. Bhí sé súil leis an mbriseadh agus bhí an briseadh léite go maith aige agus níor chuir sé moill ar bith ar an ceann san a chur thar an dtrasnán. An-chuid scóráilte faighte aige Sheehan go dtí seo. Comhscór mar sea. Arís, déanta go maith ansan aige Kevin Reid le tamall anuas. Paddy McKenna sa bháide do Chill Dara. Tá sé tar éis cúpla ceann mór groí millteanach a chur in airde san aer agus i dtreo Kevin Reid. Kevin Reid le uimhir a sé ar a dhrom do Londain. Tá sé tar éis a bheith ag déanamh an-obair ansan le cúpla neomat anuas, luath go maith sa chluiche agus ceann san curtha ar fóraoil ansan ó Niall Ó Muineacháin. Mar sea ar fóraoil do Chill Dara. James Barrett anois sa bháide do Londain. Amach le daoine. Grace aimsithe aige siúd tarrac ar an sliotar. Deas aige Cillian Burke as an báide agus ansan an rogha atá ar fáil. McAlinden saor. Aimsíonn sé ar deireadh anois ceann á chur isteach sa chúinne aige siúd. Ceansaithe go deas ansan. Gliceas ansan agus an bhfuil cruinneas ó Duggan? Níl. Martin Duggan. Cleasaíocht beag deas uaidh an ceann san a cheansú ach níor éirigh leis an pointe a fháilt. Rinne sé an-iarracht ansan ceart go leor. Cheansaigh sé an sliotar go han-tapaidh ar fad agus d'iompaigh sé go deas ach ní raibh an t-ádh leis. Shleamhnaigh sé amach ar chlé arís. Paddy McKenna arís á chur san ach déanta go deas ag Ó Muíneacháin agus Ó Muíneacháin, James Burke aimsithe aige siúd agus sin é an tarna scór anseo inniu d'fhear Nás na Rí, James Burke. Sin uimhir 10 ansan, sin James Burke ceart go leor, fear Nás na Rí agus an-chruinn, fuair sé pas láimhe deas ansin agus níor chuir sé moill ar bith ar an sliotar ach é a chur díreach thar an trasnán, 2-1 go Cill Dara. Amach i mBun Croí arís ó Barrett. Briseadh sí seo, briseadh sí i dtreo Fergal Collins. Fergal Collins a d'iarraidh imeacht leis, foul b'fhéidir. Agus aon go dtáinig Eoin O'Neill trasna ansiúd ach ar aghaidh leis an imirt, ar aghaidh le Brian Byrne, captaen Chill Dara. An íseal cur isteach sa chúinne aige agus an tréaniarracht Shane Ryan ansan. Níor éirigh leis an ceann san a stopadh. Tógfaidh siad go tapaidh é, tógtha go tapaidh ag Lee Murphy. Anois James Barrett. Bualadh san. Bad rófhuirist ansan d'Eoin O'Neill. Isteach sa chúinne. Dá mbrisfidh sí seo, brisfidh sí i dtreo Kevin Whelan. Kevin Whelan ag d'iarraidh í a dh'ardach, níor éirigh leis. Ar deireadh, Reid. Ana bhuartha ar fad anso Mark Grace. Mark Grace. Tá dainséar anso. James Barrett. Báide do Londain, fé mar a bhí ag Paddy McKenna níos luaithe do Chill Dara. Déanta go maith aige. Conlon ar deireadh. Ceann aige siúd. Isteach. Dá mbrisfidh sí, bhuel, brisfidh sí i dtreo an lánchúlaí John Doran. Tá sé caillte aige siúd. Seo chugainn Sheehan. Sheehan ach an-bhlocáil déanta air siúd. Tá sé fós aige. Tá sé fós ag iarraidh an ceann san a fháilt ach níor éirigh leis. Agus chaithfeá an-chreidiúint ar fad a thabhairt d'Eoin O'Neill i dtosach báire. An-bhlocáil uaidh siúd agus ansan lean sé air. Lean sé leis an tasc a bhí os a chomhair amach aige agus d'éirigh leis an ceann san a bhaint. Lánchúlaí Londain Brian Regan an chur san trasna. An spáis anso aige Cillian Burke. Burke chur san go hard isteach i dtreo Duggan. Arís an cúpla liathróid san á chur isteach ag Londain. Díosa pé scéal é. Taca Cill Dara déileáil leis ar fad agus an-ghabháil san aer. Pointe aimsithe ag Paul Divilly ach bhí an fheadóg séidte cheana ag Pat Murphy agus beidh poc saor aige anso is dóigh liom Pat. Rinne sé go han-mhaith chun breith ar an gcéad dul síos, ceann ard, teacht anuas. Ach ar sin, d'éirigh leis breith air ceart go leor agus in ainneoin iarrachtaí Lee Murphy ansin, bhris sé uaidh agus an réiteoir ar aon nós go ndearnadh calaois air agus b'fhéidir b'fhéidir go raibh an ceart aige. James Burke chun buille saor a thógáil. É sin déanta aige go slachtmhar. 3 phointe ag Cill Dara, 3 phointe ag James Burke ach sin é an chéad cheann dá siúd ó shoc saor, an dá cheann eile ón imirt. Burke ag déanamh go maith mar a bhí i rith na bliana go dtí seo. Agus is breá leis pocanna saora mar sin a fháil nuair a bhíonn siad an-chóngarach don chúl, ní chuireann sé stró ar bith air. Creidiúint ar fad ag dul Paul Divilly b'in chomh maith ceann san a fháilt roimis. Scór faighte aige ach bhí an bhuntáiste aige agus thánamar thar n-ais don phoc saor san agus déanta go breá slachtmhar ag James Burke. As ar an dtaobh thall Cillian Burke. Cúpla ceann tógtha aige siúd cheana féin. Déanta go deas aige. An eile. Go maith aige Burke. Isteach i mbéal an bháid ach arís. Ansin b'fhéidir 4 nó 5 sliotar de liathróid atá tar éis imeacht isteach sa líne lántosach do Londain agus tá an-chreidiúint a thabhairt do líne lánchúil Chill Dara, Ford, Doran agus Sullivan iad ag déileáil go dtí seo pé scéal é gach rud a théann ina dtreo. Gan dabht ceart ar fad agat ansin a Mharcais ó thaobh na cosantóirí de. Cuma an-láidir orthu agus iad ag gearradh agus ag glanadh amach gach uile iarracht atá curtha ag Londain ina dtreo go dtí seo agus an ceann san imithe ar fóraoil ansin ar dheis agus ar fóraoil ag Londain. Sin 3 chinn imithe ar strae ag leaids Londain go dtí seo. Amach mór ansan arís. Paddy McKenna, Reid ag féachaint chun cinn. Cá gcuirfidh sé í seo? D'iarraidh í sin a chur isteach sa spás ach arís an-léamh ar thacaithe Chill Dara ar an gcluiche san ar an liathróid san. Doran mar lánchúlaí, Cian Forde ansan agus ansan an líne leath-taca ansan ag tabhairt cúnamh dóibh. Anois ceann íseal cruinn isteach i dtreo Ryan. An éireoidh leis an ceann seo a choimeád istigh? Éiríonn leis. Ard-bhrú, áfach, ag teacht ó Lee Murphy agus Lee Murphy, cúnamh ansan á fháilt aige siúd ó Fergal Collins agus Fergal Collins ar deireadh. Jab maith déanta aige siúd. Tá roinnt amadántaíocht éigin istigh sa chúinne. Gan go bhfuil Shane Ryan ó Chill Dara fós sínte, an bhfuair sé sonc éigin? Féachaint anois ar Lee Murphy ó Londain agus ní róshásta in aon chor atá sé leis. Go deimhin, a chomhleacaithe ag impí ar an réiteoir imeacht síos. Focal a bheith aige lena maor cúil, b'fhéidir. Agus go deimhin, sin atá ag tarlú anseo, an réiteoir imeacht isteach chun focal a bheith aige leis na maoir cúil agus n'fheadar go díreach cad a tharla ansan idir Shane Ryan agus is dóigh liom Lee Murphy. Bhí an sliotar imithe ar aon nós agus é glanta amach ag cosantóirí Chill Dara ag an am nuair a tharla rud éigin amuigh sa chúinne. Tá eolas faighte aige óna maor cúil ar aon nós, Aengus. Címid anseo é, b'fhéidir. Pat, címid d'fhanadar ansan agus. Bhuel, lena cheart a thabhairt, is dóigh liom gur ardaigh Shane Ryan ó Chill Dara an camán ar dtúis agus ansan thug Lee Murphy ó Londain aghaidh fé siúd agus cárta buí bronnta ar Murphy bocht ach fuair sé siúd seat ar dtúis. Beirt acu beagáinín ciontach san eachtra sin, ceapaim, ach cárta buí faighte ag Lee Murphy ar aon nós. Ar ais leis an imirt. Anseo mar sea. Cluiche ceannais an Christy Ring, Corn Christy Ring. Bua maith aige Londain ar Chill Mhantáin an lá faoi dheireadh sa gcluiche leathcheannais, 2-29 i gcoinne 2-14. Bua maith ansan aige Cill Dara i gcoinne Doire, 3-18 i gcoinne 2-13. Dhá bhua cuimsitheach. B'fhéidir ionadh ar roinnt daoine go raibh bearna chomh mór san idir Londain agus Cill Mhantáin go háirithe. Caint le lánchúlaí. Mhantáin, Martin O'Brien i rith na seachtaine. Sea, d'fhágadar an taispeántas agus an fuinneamh agus gach rud a bhí acu in Eachroim san ionad traenála. Níor thugadar faic leo an lá úd. Ach ina choinne san, mar a dúirt sé féin, caithfear an chreidiúint ar fad a thabhairt do Londain agus an chaoi inar éireodar leis an gcluiche san agus inar éireodar le Cill Mhantáin. Pé scéal é, ceann mór groí millteach ansan agus tá sé sin aimsithe. A leithéid de scór ó Éanna O'Neill. Tá na tacaithe go maith in ann taca an príomh-jab a dhéanamh Pat ach címid anso O'Neill go maith in ann scóranna a thógaint chomh maith. Bhí fear mór groí ansin agus bhris sé saor ó na himreoirí, ó imreoirí Londain a bhí timpeall air agus nuair a bhí a fhios aige go raibh beagáinín spáis aige thug sé faoi scór agus é cruinn go leor chun é sin a dhéanamh. Ceithre chúilín in aghaidh in aghaidh 1 anois. Cill Dara ag imirt go han-mhaith go dtí seo. Fuaireadar an chéad phointe ó James Burke tar éis 2 neomat. Londain ceann thar n-ais. Maireann Sheehan ach ó shin i leith Cill Dara ar fad ach b'fhéidir go dtiocfaidh athrú air sin. Londain déanamh isteach ar bháide ó sciorr an ceann san ag an neomat cinniúnach b'fhéidir. Colin Nelson, bhí sé ag déanamh isteach ar bháide. B'fhéidir go raibh sé de cheart tabhairt fé a scór féin, b'fhéidir. Chuaigh sé ar ruathar aonair ceart go leor agus bhí sé ag iarraidh pas láimhe a thabhairt amach go dtí an cúinne nuair a tháinig Ian Forde isteach go láidir air agus uimhir 7 ansin, ba cheart dom a rá, Mark Grace agus cárta buí bronnta air siúd. Mí-ádh ansan le Colin Nelson. D'oscail Páirc an Chrócaigh suas dó, chuaigh sé ar ruathar. Chonaic sé Martin Duggan lasmuigh de agus nuair a dhein sé iarracht an pas láimhe a thabhairt uaidh, sciorr an sliotar uaidh agus ag an am cinniúnach agus dá bharr san tá deis anois ann d'Aaron Sheehan tarna scór a dh'fháilt dá siúd. Faighte aige, 2 phointe ag Londain agus an farasbarr san laghdaithe go 2 phointe. Bhí sórt leathdeis cúil ann ar feadh soicind nó dhó ach nuair a theip air an pas láimhe a chur amach chuig a chomhleacaithe bhí sé caillte acu. Arís Reid. 40 slat do Londain déanta go maith aige siúd. Shane Lawless anois. An chéad uair dúinn Lawless a fheiscint. Tá sé amach d'O'Sullivan. Lawless ach déanta go maith aige Sullivan. Agus Sullivan arís. Fágann sé an ceann san ag a chomhleacaí O'Neill. O'Neill leis an bpas láimhe. An-shlachtmhar ar fad ó Chill Dara. Mar a bhíos a rá ansan, na tacaithe, tá siad go maith in ann cosaint a dhéanamh agus ansan nuair a thógann siad an sliotar de leithéidí James Burke, bhuel, cheapas go raibh an ceann san chun éalú laistigh den gcuaille deas ach d'fhan sí lasmuigh. Ach arís, chomh slachtmhar, Pat, an tslí inar pas láimhe beag deas ach ansan cruinneas leis an sliotar fada. An-shlachtmhar, an-thomhaiste, tá siad ag cur na gluaiseachtaí. Agus píosa imeartha áille le chéile ansan agus bhí scór tuillte acu an am sin ach níor éirigh leo. Ceann eile briseadh anseo agus ceann eile faighte ag imreoir ó Chill Dara, Kevin Whelan anois. Pointe uaidh siúd, thaitin sé seo breá leis má fhágann McAlillan é agus d'fhág sé ansan é dá lánchúlaí, dá chaptaen, Brian Regan. Anois, ceann mór isteach i mbéal an bháide. Cá mbrisfidh sí seo? Ní bhrisfidh sí. Beidh sí ar dheis is ar fóraoil. Díreach cad a bhí i gceist ansan ag Cillian Burke, is dóigh liom, a dhein iarracht an ceann san, raibh sé ag tabhairt fé scór nó ag d'iarraidh Lawless a aimsiú. Ach pé scéal é, ceann eile ar fóraoil, 4 cinn ar fad ar fóraoil anois do Londain. 4 cinn ar fad agus níl ach 2 scór faighte acu. B'fhéidir go n-insíonn sin scéal an chluiche ó thaobh Londain de go dtí seo. Isteach ag Jamie Burke. Ceann ró-íseal, déarfá b'fhéidir. Ceann mór ansan do Shane Ryan, ceann san a cheansú agus níor éirigh leis. Ceann mór croí ard. Ceann eile croí ard curtha acu ar fóraoil agus Martin Duggan istigh ansan leis féin, Pat, is léir go bhfuil é b'fhéidir d'iarraidh ceann a chur ina threo ach níl sé cruinn a dhóthain. Níl sé cruinn a dhóthain agus deiseanna tuillte acu agus ceann eile anois isteach i gcearnóg Londain. Deireadh Lee Murphy go maith ansan. Lánchúlaí ar dheis do Londain. Denis O'Regan leis. Pas tugtha aige siúd do Conlon. Ach amach thairis an dtaobhlíne. Obair na gcapall déanta ansan ag fhear Chill Tá Dara. cosantóirí Londain ag déanamh go maith agus sin ruathar ansin ó Seán Conlon ach bhí arís bhí sé just róchóngarach don taobhlíne agus deis anois ag Cill Dara chun ionsaí eile a sheoladh anso. Déanta go maith an uair san ag Niall Ó Muineacháin. Droichead san a chur ar Seán Conlon. Sleasa anois tógtha aige Jack Sheridan. Jack Sheridan curtha isteach. Cá mbrisfidh sí seo? Bhuel, brisfidh sí i mbéal an bháide. Ach Lee Murphy déanta go maith aige siúd. Ceann eile scaoilte. Eoin O'Neill anois. Eoin O'Neill pointe faighte go dtí seo aige sa chluiche. Ach ní dhéanfaidh sé sin an jab. Johnson imithe ar fóraoil ansin ag Cill Dara. 3 cinn anois curtha amú ag Cill Dara. 5 cinn ag Londain. Ach tríd is tríd, Cill Dara ag imirt níos fearr go dtí seo ar aon nós. Níl farasbarr mór eatarthu, gan ach 2 chúilín eatarthu. Mór caillte ansan aige John Doran. Chuir Joe Muineachán agus mór caillte aige siúd chomh maith. For a second ach ansan cabhair á fháilt aige óna chaptaen Brian Byrne. Brian Byrne amach leis anois. Scór ag teastáil. Ceann eile curtha ar fóraoil. Bhuel, an dá iarracht ar fóraoil le tamaillín anuas anois ó Chill Dara, cúpla ceann ó Londain chomh maith agus tar éis cúpla scór deas ag tús an chluiche, beagáinín míshlachtmhar le tamaillín anuas. Sea, beagáinín scaoilte agus míshlachtmhar mar a dúirt tú agus deiseanna caillte ag an dá thaobh. An buntáiste ansan faighte ag Seán Conlon ach ar aghaidh leis an imirt, ar aghaidh le Cillian Burke agus droch-cheann eile tiomáinte aige Burke ar dheis is ar fóraoil. Caighdeán tar éis titim go mór le 5 neomat anuas ó thaobh cruinneas de ar aon nós. Tá a gcuid iarrachtaí ag dul isteach go maith an t-am go léir ach níl mórán faighte acu ó thaobh scóranna de. Don Joe Quaid. 9. Tá sé sásta go bhfuilid chun Luimnigh Chill Dara gan dabht. Seo chugainn Cill Dara, seo chugainn urchar! Ana-shábháil ar fad ó James Barrett sa bháide. An iarracht san ó Sheridan agus tiocfaidh an ceann san thar n-ais agus gheobhaimid scór fé dheireadh agus scór maith ach bhí deis ar bháide ach arís James Burke. Sea, bhuel bhí ana-bhuille ar fad ar fad agus caithfimid ardmholadh a thabhairt do Barrett istigh sa chúl ansin agus bhris sé amach chuige James Burke. agus chuir seisean díreach thar an dtrasnán é, an ceathrú cúilín ansin do James Burke, an chúig chúilín do Chill Dara, 3 chúilín idir na foirne arís ach mar a dúirt tú bhí deis chúil ann agus an cúl báire thíos ansan ar a ghuailne, seans go bhfuil rud éigin ag cur as dó. Rinne sé an-iarracht an ceann san a choimeád amach, ardmholadh tuillte aige. Seo an ruathar eile arís anseo ó Jack Sheridan. Agus fuair sé an-bhuille ar an sliotar ar chor ar bith. Ach rinne an cúl báire go han-mhaith chun an ceann sin a stopadh. Ach díreach thar an dtrasnán ó James Burke nuair a bhris sé amach chuige. Creidiúint chomh maith tuillte aige Denis O'Regan, uimhir 4 ar a dhroim siúd. D'fhan sé le Jack Sheridan is bhí ardbhrú ar Sheridan agus é ag tabhairt fén iarracht san. O'Regan a d'iarraidh an hookáil a dhéanamh. B'fhéidir go raibh sé sin sa cheann aige Jack Sheridan is é ag tabhairt fé scór ach is dóigh liom James Barrett ansan sa bháide. Sheas sé an fód. Níor ghéill sé gan a shábháil. Tá sé faic a dhéanamh ansan fén iarracht ó James Burke. James Burke atá ag imirt ar fheabhas ar fad anso go dtí so. 5 phointe faighte ag Cill Dara, 4 cinn faighte ag James Burke, 3 chinn ón imirt. Ceann amháin ó phoc saor tar éis an-obair ó Paul Divilly. Briseadh an ceann seo i dtreo Londain, go deimhin i dtreo Conlon. Conlon a chuir san isteach. Ach arís, obair Chill Dara, tá na tacaithe ag imirt fé mar is ceart dóibh, os comhair a céile comhraic, cróga agus ansan ag tabhairt fé na pasanna, cruinn leis na pasanna agus ansan leithéidí James Burke arís cruinn le iarracht mar sin. Arís an moladh go léir tuillte ag na cosantóirí ansin agus féach ar Burke, shleamhnaigh sé saor óna chéile chomhraic ansan agus ní fhaca a chéile chomhraic go raibh sé tar éis sleamhnú uaidh agus chonaic a chomhleacaithe é. Thug siad pas díreach cruinn chuige agus chuir sé díreach thar an dtrasnán é. Sin an cúigiú cúilín ansan do Burke, 4 chúilín acu siúd ón imirt. Dúchras Henry Vaughan ansan, go díreach cad a tharla. Maidir le Londain i mbliana, chríochnaíodar ar bharr Grúpa 2 de Chorn Christy Ring. Bhíodar i gcoinne Doire, bhíodar i gcoinne an Dúin, bhíodar i gcoinne Ard Mhacha. Ana-bhua acu i gcoinne Ard Mhacha, 7 le 11 phointe. Bhí bua maith acu an chéad lá i gcoinne Doire chomh maith, 1-20 i gcoinne 1-18. An chailliúint san a bhí acu i gcoinne an Dúin, aon cheann nár éirigh leo. Cill Dara ina choinne san, gach cluiche buaite acu san i nGrúpa 1. Bua maith acu i gcoinne Cill Mhantáin, i gcoinne Ros Comáin agus i gcoinne Maigh Eo. Agus mar deirim ansan, Londain, bua maith acu i gcoinne Chill Mhantáin. Tímid anseo, a Pat, deacair a fheiscint go díreach cad a tharla. Ach cinnte Vaughan gortaithe. Beirt chosantóirí sin ag iarraidh brú a chur ar bheirt imreoirí Londain agus sin é Henry Vaughan ach tá sé tagtha chuige féin arís, tá súil agam. Bacach fós. Aon O'Neill á leanúint mar is gnách. An-chluiche imeartha ag Leathchúlaí ar dheis agus seo é an fear céanna O'Neill anois á chur san isteach tomhaiste go cruinn aige ceansaithe go deas ar fad aige Fitzgerald agus Fitzgerald ag casadh Fitzgerald ag tabhairt fé scór ach an ceann san curtha ar fóraoil ach chífeá Fitzgerald leis féin in imeall ar imeall na cearnóige. Dhein sé go maith an ceann san a bhuachaint ach ar fóraoil ar deireadh. Rinne sé go han-mhaith chun breith air ar an gcéad dul síos. Cuireadh an sliotar isteach chuige go deas tapaidh, ceart go leor, agus d'éirigh leis é a cheansú gan stró ar bith. Ach níor éirigh leis an sprioc a aimsiú leis an iarracht ag deireadh an lae. Ionadaí anseo agus ní haon ionadh é sin ní dóigh liom. Vaughan ag fágáil na páirce agus san áit sin tá Kevin O'Loughlin agus. Sin an-ghabháil ar fad ansan ó Duggan, Martin Duggan, riail an bhuntáiste faighte aige agus déanta go maith ag Duggan ansan ach b'fhéidir nach bhfuil sé sin feicthe minic a dhóthain ó Duggan agus ó Lawless agus Sheehan istigh sa líne lántosach ó Londain. De ghnáth bíonn duine de na fir lár páirce ag druidim siar mar chosantóir breise Cill Dara agus ag cabhrú leis na cosantóirí thíos ansan. Déanann sé sin rudaí an-deacair do thosaithe Londain ach deis anois acu chun cúilín a aimsiú anseo. Sheehan mar sea. Bhí sin buailte aige agus aimsithe aige agus sin é an tríú ceann uaidh siúd agus gan aon scór in aon chor faighte ag Londain le 10 nóimeat anuas. Bhí sé sin ag teastáil agus tar éis an chúpla scór san ó James Burke le cúpla nóimeat anuas do Chill Dara, tábhachtach ó thaobh Londain de go ngeobhaidís freagra éigin. Sin an rud is mó faoin gcluiche, cé go bhfuil deich nóimeat is fiche nó mar sin imithe, níl ach naoi scór feicthe againn. Cuid is mó díobh ón imirt ceart go leor ach gan ach trí chúilín idir na foirne, gan ach scór amháin eatarthu. Codarsnacht iomlán ón gcéad chluiche a bhí againn anseo inniu idir Lancashire agus Sligeach. Cluiche ceannais Chorn Lory Meagher. Anois tá an slua comhghairdeachas le foireann Shligigh. Bua san faighte acu san. Súil san across do Paul Sullivan. Sin ceann san James Burke b'fhéidir a thóg Thug cleas deas ansan agus bhí Sullivan ag teacht amach ansan agus chuaigh Seán Conlon isteach go beagáinín láidir air ach tá sé ceart go leor arís. Burke leath fhéin. Ann agus buaileann sé an cuaille cá mbrisfidh sí seo? Brisfidh sí i mbéal an bháide agus ar deireadh déanta go maith an ceann san a ghlanadh. Ceann san curtha trasna chun gurb é Reid a dhein go maith ansan. Kevin Reid do Londain. Fuair sé a ghlan sé. Tá an dainséar fós ann. An éireoidh le Lee Murphy an ceann seo a ghlanadh? Éiríonn leis an ceann san a chur i dtreo O'Regan. O'Regan, pas deas i dtreo Fergal Collins agus Collins ansan á chur san é d'iarraidh Duggan a aimsiú. Ach arís, fé mar a bhí Pat a rá, de shíor imreoir nó dhó ó Chill Dara thiar ansan mar chosantóir breise. Sullivan, ceathrar ar bhronn siúd do Chill Dara, d'iarraidh an ceann san a chur trasna leo féin ach d'éirigh, ó, dá n-éireodh le Pat Murphy an réiteoir scaoileadh leis an imirt ansan agus ní róshásta in aon chor atá Aaron Sheehan agus thuigfeá do. D'éirigh leis breith ar an sin an deis ansin ar an taobh eile den pháirc agus rinne cosantóirí Londain an rud ceart, chuir siad an sliotar amach as an gcearnóg chomh tapaidh agus is féidir leo. Ach anois Sheehan chun an ceann seo a thógáil. B'fhéidir gur cheap sé go mbeadh deis cúil aige más rud é gur lig an réiteoir leis leanúint ar aghaidh. Déanta go deas aige. 4 phointe anois do Londain, 4 phointe do Sheehan. 3 chinn na pocanna saora anois do Sheehan, ceann amháin ón imirt. Agus lena cheart a thabhairt do Londain, Pat, ag féachaint ar an gcluiche trí chéile, déarfá gurb iad Cill Dara an foireann is fearr ach níl eatarthu ach 2 phointe. Sea, sin iad an farasbarr an-chúng ar fad ar fad agus an fhadhb is mó atá ag Londain ná scóranna a fháil ach gan ach sé chúilín faighte ag Cill Dara ar an taobh eile. Mark Dwyer anois. Sin buailte aige. Mark Dwyer a imríonn le Carraig Searcaigh i gCill Chainnigh. Agus é sin ceansaithe go deas aige Shane Lawless agus Lawless ag tabhairt fé scór agus sin pointe inspioráideach ó Shane Lawless. Bhí Londain ag fanacht le rud éigin mar sin chun iad a ghríosadh b'fhéidir agus tháinig Lawless amach agus thug sé faoin scór. Ní raibh aon rud eile ina aigne aige ach tabhairt faoin chúilín sin agus d'éirigh leis, d'éirigh leis é sin a bhaint amach. Sin 3 phointe as a chéile anois do Londain agus muid ag druidim i dtreo leath ama. Kevin Reid anois ag féachaint chun cinn. Ceansaithe go deas ar deireadh aige Seán Conlon. Conlon ag treabhadh leis. Foul air siúd b'fhéidir ó James Burke ach Conlon á chur san isteach. Isteach sa chúinne ag rith ina threo tá Duggan. Duggan a d'iarraidh an ceann san a chur i dtreo Colin Nelson. Idir an bheirt acu, an éireoidh leo é a dh'fháilt? Ní éireoidh. Jordan Doran, lánchúlaí Chill Dara, cúnamh faighte aige. ó Brian Byrne. Byrne. Cleasaíocht deas uaidh siúd. Ansan a chur i dtreo Niall Ó Muíneacháin. Muíneacháin anois isteach sa chúinne. Tomhaiste aige ach is bhí sé de cheart ar deireadh. Rinne Fitzgerald go maith an ceann san a chur i dtreo Shane Ryan ach bhí sé de cheart aige Martin Fitzgerald an ceann san a dh'fháilt ar an gcéad uair dul síos. Bhí sé amuigh os comhair Brian Regan. Bhí spás aige, bhí am aige ach míshlachtmhar agus ag caint fé pasanna míshlachtmhara, ceann eile ansan. Is mór an trua nár éirigh leis an sprioc a aimsiú an babhta san mar bhí Londain ag teacht suas na páirce ansan agus bhí cuma maith ar an ionsaí sin. Rinne na cosantóirí go maith chun ionsaí Chill Dara a bhriseadh síos ach ansin pas amháin míshlachtmhar, míchruinn agus é imithe amach thar an taobhlíne le seilbh anois ag Cill Dara ón bpoc sleasa seo. Go díreach cad tá siúl anseo. Éanna Ó Néill chun an ceann san a thógaint. Rith sé leis agus d'fhág sé ina dhiaidh é agus Niall Ó Muíneacháin anois a thógfaidh é seo agus gearrtha go deas aige. Ansa go haoibhinn ar fad agus sin scór álainn ar fad ó Paul Divilly. Divilly ciúin le tamaillín anuas ach cad é mar thionchar ar an gcluiche ansan, Pat? Ní dóigh liom ach gur thug sé thart ar sracfhéachaint thar a ghualainn ansan. Féach air seo. Sracfhéachaint, más rud é gur thug sé sracfhéachaint ach bhí sé chun tabhairt faoi agus an-chruinneas uaidh siúd. Agus anois 2 chúilín idir na foirne, 7-9-5, beagnach 2 nóiméad is 30 imithe. Druidim i dtreo leath ama. Barrett sa bháide do Londain. Beagáinín róshiúrálta dó féin agus sciorr an sliotar uaidh ansan ach Reid aimsithe ar deireadh aige. Reid i dtreo Collins. Collins, féachann sé chun cinn. Cad a dhéanfaidh sé? Dhein sé iarracht an ceann san a chur isteach i dtreo Colin Nelson atá anois ag imirt ar imeall na cearnóige. Ceann go deas ansan aige Lawless ach arís ardbhrú ag teacht ar aon imreoir ó Londain agus iad ag tabhairt fé scór. Ceann san á chur i dtreo dtreo Paul Divilly. Briseann sé. Aimsíonn Mark Dwyer é. Dwyer. Iarraidh an ceann san a chur i dtreo Conlon ach Kevin O'Loughlin a gheibheann é. O'Loughlin ag tabhairt fé scór. O'Loughlin i mbéal an bháide. Agus Paddy McKenna aimsithe aige. Agus é a d'iarraidh Jack Sheridan a aimsiú ach tháinig Denis O'Regan trasna air siúd agus Denis O'Regan a rá Bhuel, chuireas brú air ach ní mise a bhuail an sliotar san. B'fhéidir go raibh an ceart aige, ceapaim féin, ach arís bhí iarracht ansan ag Londain agus is mór an trua nár éirigh leis an ceann san a sheoladh cúpla troigh níos mó ná mar a d'éirigh leis agus bheadh cúilín scóráilte aige ach é glanta amach ag Cill Dara. Reid. Sin an rud is fearr a dhein sé riamh leis sliotar. Go maith ag Mark Moloney. Ceann eile ó bhí millteach. An sliotar feicthe ag an dá chúl báire, James Barrett sa bháide do Londain, Paddy McKenna do Chill Dara agus tá dainséar anseo. 3 i gcoinne 1 agus an báide faighte. Cheapas i dtosach báire go n-éirigh le James Barrett é sin a shábháil ach buailte san eangach aige Jack Sheridan. Sin Jack Sheridan arís, fear a rinne iarracht ar chúl a scóráil 10 nóiméad ó shin nó mar sin ach d'éirigh leis briseadh isteach thar a chéile chomhraic an babhta san agus cad é sin mar scór. Díreach isteach, bhuail sé an talamh ar dtús os comhair an chúl báire, rinne sin cúrsaí an-deacair don gcúl báire agus anois cárta buí bronnta ansan. Cárta dubh, Pat. Cárta dubh, or cárta dubh, cárta dearg gabh mo leithscéal. Cárta dearg, an bheirt againn mícheart. Ach ar deireadh éiríonn linn, yeah, cárta dearg. Lee Murphy imithe den N'fheadar go pháirc. díreach cad a tharla ansan. N'fheadar Murphy a dtáinig sé trasna ar Jack Sheridan agus. Bhí cárta buí faighte aige cheana féin níos luaithe sa chluiche. B'fhéidir gur bhfuair sé an dara cárta buí ansan ach Tarna ar aon cárta nós. buí a bhí ann ach bhuel, b'fhéidir go gcloífimis athimirt as san i gceann soicind ach fanfaimid leis an imirt. Cill Dara barr a maitheasa anois ag imirt an féinmhuinín chífeá, 1-1 faighte acu le cúpla neomat anuas. Ní dhéanfaidh sé sin aon mhaitheas don bhféinmhuinín. Lag-iarracht ceart ansan ó Kevin Whelan ach leithscéal amháin ar fad ansan ó Éanna O'Neill. É ag titim, d'éirigh leis an ceann san scaoileadh leis. Is imithe thar sa dtaobhlíne is beidh poc sleasa ann do Londain. Chímid anseo é Pat, b'fhéidir go gcífimist cad a tharla. Sin Lee Murphy agus, bhuel, rug sé greim air lena lámh ach d'éirigh le Sheridan dul timpeall air. Bhí sé ró-dháiríre. Dócha bhí an poc saor tuillte ag Sheridan ach bhí an buntáiste faighte, an báide faighte agus dá mbeinnse mar Lee Murphy, dá mbeinnse mar Fergus McMahon, bainisteoir Londain, bheinn an-dhíomách leis an gcinneadh san agus an cárta dearg a bheith bronnta ar Murphy. Pé scéal é, deis eile ar scór anseo roimis leath ama, casadh tá Ryan, Ryan ag tabhairt fé scór! Ó! Ar chlé is ar fóraoil! James Barrett sínte sa bháide do Londain. Cé chomh cóngarach a bhí sé sin, Pat? a chur isteach i gcúinne an líontáin ansan agus bhuail sé go gleoite é ach beagáinín, beagáinín ar chlé. An-iarracht ar fad ar fad agus más rud é gur éirigh leis an gceann san a scóráil bheadh bearna deas eatarthu ag leath ama ach 1-7 in aghaidh 5 chúilín do Londain. Freagra ag teastáil ó Londain roimis an briseadh. An ngeobhaidh siad? An ngeobhaidh siad anseo James Burke ag oibriú go cruaidh ansan thiar i measc na dtacaithe. An íseal. An luas leis an liathróid san agus deir Tom Divilly go ndéanfaidh sé iarracht an pas a thabhairt thar n-ais i dtreo Brian Byrne ach Wire lár na páirce do Londain tugtha do O'Loughlin. O'Loughlin aige siúd go deas go cruinn i dtreo Sheehan. Sheehan isteach anseo i dtreo Conlon. Éireoidh le Conlon í a dh'fháilt ní éireoidh mar arís Mark Grace an uair san do Chill Dara teacht trasna. B'fhéidir deis eile anseo Grace arís ag seasamh an fód Conlon bhuel an fheadóg séidte ansan arís b'fhéidir go scór ag teastáil ó Londain iad a bheith iad a bheith d'iarraidh a bheith Ró-chliste b'fhéidir le roinnt dos na pasanna san. Iad i gcónaí ag iarraidh gluaiseanna áille a chur le chéile agus ar an lá mór tá sé an-deacair na rudaí mar sin a chur le chéile i gceart agus feiceann sibh ansan na cosantóirí ag teacht isteach go tapaidh air ach poc saor bronnta air ag an am céanna agus Aaron Sheehan imithe trasna chun an ceann seo a thógáil. Ní dóigh liom go bhfeicfimis mórán aicsin eile sa chéad leath anseo, ag druidim le 8 nóiméad is 30, ach nóiméad amháin breise fágtha, 4 nóiméad breise ó chúirt an ghortaithe breise againn. Aaron Sheehan mar sea. Sin ceann seo a fháilt. Sheehan tabhairt fé scór. Bíonn sin 5 phointe anois do Aaron Sheehan. Shane Lawless an t-aon imreoir eile ó Londain atá tar éis scór a fháilt dóibh anseo i bPáirc an Chrócaigh go dtí seo inniu. Moloney á thiomáint san isteach. An mbrisfidh sí? Brisfidh sí i dtreo Reid. Reid ag féachaint chun cinn. A rogha os a chomhair amach anseo aige ag Kevin O'Loughlin. O'Loughlin. O'Loughlin trasna an ghoirt leis an gceann san. In airde go hiontach is go haoibhinn ag Cian Forde. Éiríonn leis siúd Brian Byrne a aimsiú. Brian Byrne le ceann mór groí millteanach ó Brian Byrne. Captaen na foirne. Iontach ar fad an ghabháil i dtosach báire ó Cian Forde. Sea, cad é mar scór ansin. Bhí sé istigh sa chúinne ar dtús agus cad é sin mar ghreamú ansin ó Cian Forde agus pas álainn amach aige chuige Brian Byrne, captaen Chill Dara agus cad é sin mar scór inspioráideach ón gcaptaen agus deis eile anois acu ó Shane Ryan anseo, é féin ag tabhairt faoi scór freisin agus an sprioc aimsithe aige freisin. Bhuel, cad é mar chríoch leis an chéad leath san ó Chill Dara. 1-3 faighte acu le cúpla neomat anuas agus is an 1-3 san, sin é an bearna ag leath ama. Cad é mar dheireadh leis an chéad leath ó fhir Joe Quaid. Iontach ar fad uathu san. Téann siad isteach ag leath ama, sé phointe chun cinn. Címid ansan Paul Divilly agus é i mbun comhrá leis an réiteoir Pat Murphy. Ach Divilly ansan, déanta go maith aige siúd, pointe faighte aige agus contúirteach san imirt. An scór leath ama anseo mar sea i bPáirc an Chrócaigh, Cill Dara 1, 9, Londain 6 phointe. Beimid thar n-ais chugaibh gan mhoill. Agus fáilte romhaibh thar n-ais anseo go Páirc an Chrócaigh agus mar a chíonn sibh ansan níl aon athrú tagtha ar an scéal ó thaobh cúrsaí aimsire de. Lá aoibhinn ar fad anseo i bPáirc an Chrócaigh agus dóibh siúd atá díreach tagtha isteach is ag féachaint ar gléas tá farasbarr de sé phointe ag Cill Dara ag leath ama. 1-9 acu san, sé phointe ag Londain. Agus cad é mar chríoch leis an chéad leath san, Pat Fleury anseo im theannta. Pat, Cill Dara ag deireadh an chéad leath san. 1-3 faighte acu in achar 7 neomat nó mar sin. Is mór an chríoch é, mór an tionchar é ar an gcluiche. Agus ansan, nuair a chuireann tú san áireamh an cárta dearg san bronnta ar Lee Murphy, is mór an dúshlán atá os comhair Londain sa tarna leath san. Sea, sin an dúshlán is mó b'fhéidir a bheidh idir lámha acu chun rud éigin a dhéanamh faoin bhfarasbarr ar dtús agus ag iarraidh feidhmiú le 14 in ionad 15. Foul ansan agus Pat Murphy an réiteoir ó Cheatharlach. Ní focal a bheith aige le duine éigin anseo. Fergal Collins tá imithe sall chuige. Comhrá beag eatarthu san. Chomh maith leis sin, sin é James Burke, James Burke a fuair 5 phointe sa chéad leath do Chill Dara. Amháin acu san saor agus 4 cinn ón imirt agus cárta buí bronnta ansan ar Fergal Collins. Sin seo, a Pat? Ní raibh aon rud ró-dhainséarach ansan ach oiread, ach cárta buí bronnta air mar sin féin. Deis anois ag James Burke arís. Burke leis an gceann san cruinn fé mar a bhí aige sa chéad leath. Iontach ar fad ó James Burke, fear Nás na Rí. Gan dabht an naoscaire is mó atá ag Cill Dara agus anois an farasbarr imithe amach chuig a seacht gcúilín. Is bearna deas é cé go bhfuil an dara leath le himirt ag an dá thaobh go fóill. Ag deas ansan aige Mark Grace. An Choill Dubh pointe ar siúl sa chéad leath. Ní haon chluiche róshlactha in aon chor ach cárta buí san bronnta ar Mark Grace. Cárta buí bronnta ar Fergal Collins ó Londain agus an dá chárta buí ansan bronnta ar Liam Murphy agus dá bharr san cárta dearg bronnta air siúd. Roimh deireadh an chéad leath pé scéal é seo chugainn Divilly, Divilly, déanamh isteach ar bháide, pas trasna an bháide uaidh siúd ach glanta amach ansan aige Brian Regan, lánchúlaí Londain, ach seilbh fós ag Cill Dara fós aige Martin Fitzgerald agus an fheadóg séidte aige Patrick Murphy. Rinne an cúl báire go han-mhaith ansan Regan, mar a luaigh tú a Mharcais, bhí gach cuma ar an scéal go mbeadh cúl ag teacht ansan nuair a chuaigh an pas láimhe trasna ansan ach anois sin beirt acu ag dul isteach air agus cuma cuma an fhrustrachais ansin ar imreoirí Londain ceart go leor. Níl rudaí ag titim amach go geal dóibh go dtí seo ar aon nós. Deis éasca eile ag de Búrca chun cúilín a scóráil agus gach seans go ndéanfaidh sé sin. 5 phointe aige seo sa chéad leath. Faighte aige cheana féin sa tarna leath. Sin anois 2 cheann faighte aige sa tarna leath. Agus ní bheidh sin an tús in aon chor a bhí de dhíth ag Londain agus aige Fergus McMahon an bainisteoir. Gan dabht 8 gcúilín eatarthu anois agus bheadh thar a bheith práinneach go bhfaigheadh Londain scór nó dhó ach tá an fear breise ag Cill Dara agus tá tionchar mhór aige ar chúrsaí cé go bhfuil an ceann san imithe ar fóraoil acu. B'in Jack Sheridan leis an iarracht san amuigh fén ngort. Cillian Burke ó Londain ag coimeád súil air siúd ach lag-iarracht ansan ó Jack Sheridan agus sin 7 iarracht ar fad anois curtha ar fóraoil ó Chill Dara. Bhí Pat ag rá ansan an farasbarr an bearna san méadaithe go 8 bpointe anois. Trasna an ghoirt. Iarraidh an ceann san a bhriseadh. An treo féin a bhí Shane Ryan. Ryan agus Burke ag obair go cruaidh ansan chun Iarracht díshealbhú a dhéanamh ar Brian Regan, an lánchúlaí. Dhein Regan go maith ansan. Cúnamh ansan á dh'fháilt aige ó Denis O'Regan. Beagáinín míshlachta ansan lár ghoirt ach éiríonn leo ar deireadh an ceann san a chur go hard isteach i dtreo an líne lántosach. Ach i bhfad rófhuirist ansan ach, bhuel, caillte ansan aige Paul Sullivan. An fheadóg séidte. Poc saor a bheidh ann. Cé go díreach á sínte, is dóigh liom gurb é Aaron Sheehan á sínte ansan. Aaron Sheehan, sea. Dóigh liom go bhfuil cuma na maitheasa air ach Tá sé tar éis éirí gortú glúine ag cur as dó. An é buille a fuair sé nó b'fhéidir gur iompaigh sé róthapaidh, nílim cinnte anois. Á sea, cuireadh cor coise air. An fáth leis an bhfadhb. Agus an mbeidh sé ábalta an buille saor a thógáil? Is dóigh go mbeidh. Agus gach scór fíorthábhachtach anois ag Londain más rud é go n-éiríonn le Cill Dara an farasbarr sin a leathnú níos mó ná mar atá sé. Beidh cúrsaí an-chuid níos measa ná mar atá faoi láthair. Bhuel, é sin déanta go deas aige Sheehan. 5 phointe a fuair sé siúd sa chéad leath, an gcaoi chéanna le James Burke ó Chill Dara. Agus sin sé chinn anois aimsithe ag Aaron Sheehan ó Kilburn Gaels. Lena cheart a thabhairt do Sheehan, ní fhéadfadh sé níos mó a dhéanamh do chás Londain anseo inniu, Pat. Ach Cill Dara, cuma maith orthu an t-am go léir agus an rud is mó a chuireann as domsa ó thaobh Londain de ná nach bhfuil ach 2 chúilín faighte acu ón imirt go dtí seo agus breis is 40 nóiméad imithe sa chluiche. Tá sé thar a bheith tábhachtach go n-éireoidh leo cúpla scór a fháil, go háirithe ón imirt, chun iad féin a ghríosadh do chuid eile den dara leath anseo. Leathuair a chloig fágtha. Pas mar seo do Jack Sheridan. Sheridan mar seo. Chun cinn. Gearrtha go haoibhinn ar fad aige Sheridan. Ach d'fhan sí lasmuigh don cuaille clé. Mar sea, 8 iarracht ar fad ar fóraoil ó Chill Dara. Fada go an-iarracht uaidh agus bhuail sé go gleoite ar fad ar fad é. Bhí sé thíos fúinn anseo. Scil aoibhinn is ea é, nach ea, Pat, nuair a dhéantar i gceart é. Go háirithe nuair a théann sé thar an dtrasnán. Díreach. Joe Canning gan dabht. Déanann chomh haoibhinn is chomh hálainn é. Ó Colin Nelson, Nelson. Imithe ar fóraoil, ceann eile ar fóraoil ó Londain. 7 gcinn gabh mo leithscéal ar fad ar fóraoil ó Londain agus 41 neomat imithe anseo i bPáirc an Chrócaigh. Tá siad ag déanamh gach iarracht chun iad féin a tharraingt ar ais isteach sa chluiche ach arís feicimid an fear breise anseo ag Cill Dara. Poc amach gairid uaidh. Maith ag an lánchúlaí ar deireadh, John Doran ansan. Fear sa bhreise, ná déanaimis dearúd, ag Cill Dara don tarna leath seo, mar sea, dá bharr san, tá spáis acu. Déanta go maith ansan, go han-mhaith ag Kevin Whelan. Agus cheart go mbrisfeadh sé seo i dtreo Jack Sheridan. Sheridan báide aige sa chéad leath! Bhí an fhoireann i bhfad ró-ghéar ansan. Ní róshásta a bhí an bheirt lasmuigh de, go háirithe Fitzgerald an lántosach a bhí laistigh de. Fuair an briseadh san ó Fitzgerald laistigh de. Bhris sé chuige go deas ceart go leor agus mar a dúirt tú bhí uillinn an-ghéar os a chomhair amach ach bhí sé cróga go leor, dána go leor b'fhéidir chun tabhairt faoi ach theip air. Iontach dána a cheapaim Martin Fitzgerald an fear a bhí laistigh de. Ach pé scéal é, thug sé fén iarracht agus leis an scór san ar fad sa chéad leath. 1-2 anois. Seo na himreoirí de. Joe Quaid ansan, bainisteoir Chill Dara, 2 ghradam All-Star buaite aige siúd gan dabht mar chúl báire le Luimneach. Feicimid an eachtra anseo arís, Pat. Sea, gan dabht tháinig, tháinig Denis O'Regan isteach go láidir ansan air amuigh ar an taobhlíne. Sin Mark Grace nach ea amuigh ar an taobhlíne ansin agus é fós ar an dtalamh agus é gortaithe dona go leor b'fhéidir, níl sé ag éirí ar aon nós, an réiteoir ag dul timpeall ag fáil eolas faoin eachtra. Rudaí ag teacht isteach anseo do Londain ansan bhfuil Darren Moore ag teacht isteach in áit Kevin Reid. Is ionadh orm féin an t-athrú san a fheiscint. Is é sin an athrú atá ag tarlú. Sea, cheapas féin go raibh Kevin Reid ag déanamh go maith. Cinnte sa chéad leath, b'fhéidir beagáinín níos ciúine sa tarna leath, ach pé scéal é, Darren Moore tagtha isteach ansan, chímid Reid ag fágáil na páirce. Cuma na maitheasa ar Chill Dara ag an bpointe seo, is gan dabht ná déanaimis dearúd má bhuann siad anseo inniu, má éiríonn leo Corn Christy Ring a bhreith leo, beidh cluiche breise acu ansan, beidh siad ag tabhairt aghaidh ar Aontroim chun áit a dh'fháilt i gCorn Mhic Cionnaith. an bhliain seo chugainn. Ach ag an bpointe seo, táim cinnte an t-aon rud atá ar intinn acu ná céimeanna Ardán Uí Ógáin Ach suas na céimeanna san, an corn a bhreith leo agus a bheith ag ceiliúradh fé mar a bhí Ceatharlach anuraidh. Scaoilte ansan ó Fergal Collins. D'iarraidh is dóigh liom Shane Lawless a aimsiú ach níor éirigh leis. An gearrtha amach ag Cian Forde, brú anois ar Forde. Clibirt eile. Patrick Murphy an réiteoir, caithfidh sé an ceann seo isteach arís. Tá imreoirí Londain ag iarraidh gluaiseachtaí deasa a chur le chéile. B'fhéidir go bhfuil siad ag ag iarraidh bheith ródheas ach b'fhéidir go mbeadh an modh díreach níos éifeachtaí ó am go chéile ach fós ag iarraidh ag leanacht leis an iarracht ansin Fergie Collins arís. Collins ag tabhairt fé scór i mbéal an bháide, Paddy McKenna. McKenna ar son Imogen agus ar deireadh tarrac ansan agus is dóigh liom sin Gately. Bith ar a dhroim siúd so ní foláir nár tháinig ionadaí isteach ansan, tarna ionadaí isteach, déanfaimid iarracht a dh'fháilt amach cé a d'fhág an gort do Londain. Is dóigh go bhfaca uimhir 20 ansan do Londain, Oisín Gately. Leithscéal, ar aghaidh leis an imirt, ar aghaidh le Kevin Whelan, Whelan á chur san isteach, déanta go maith ag Fitzgerald, Fitzgerald ag casadh, Fitzgerald blocáilte go diail ar fad ag Brian Regan, captaen Londain, lánchúlaí Londain. Dhein sé go hiontach ar fad ansan ach ar deireadh tiocfaidh an tarna tseans agus tógann Fitzgerald an tarna tseans san. Pointe deas tógtha ansan ag Fitzgerald, an chéad cheann dá siúd anseo i bPáirc an Chrócaigh inniu. An chéad cheann ag Martin Fitzgerald, fear atá an-chuid scórtha faighte aige go dtí seo, cúig chúl agus thart ar cheithre chúilín faighte aige sa bhfeachtas go dtí seo agus cad é sin mar chruinneas uaidh? Nuair a fuair sé an deis, thapaigh sé é gan stró ar bith. Agus arís, 8 gcúilín idir na foirne. 1-12 in aghaidh 0-7. Aaron Sheehan ag fágaint na páirce do Londain agus arís caithfidh go bhfuil an gortú san ag cur as dó mar chaithfeá a rá go raibh sé ag imirt go diail ar fad ach agus é sin ráite tá sé tar éis a chlogad a chaitheamh uaidh ní róshásta in aon chor atá sé lena bhainisteoir Fergus McMahon ach scór eile faighte ansan ag Jack Sheridan. Agus mé ag féachaint thall ansan címid arís é. Sea, bhí deis aige ceart go leor. Tá sé tapaidh ceart go leor, tá sé ábalta spás a oscailt amach dó féin agus anois ar an taobh eile den scéal, seans b'fhéidir ag Londain ach fós an fear breise ag Cill Dara agus iad ag gearradh amach an ionsaí sin. Dála an scéil, is dóigh liom gurb é Joseph Troy atá tar éis teacht isteach in áit Aaron Sheehan agus sea, sin é Joseph Troy, uimhir 26 ar a dhroim siúd. Go maith ansan aige Denis O'Regan. Éiríonn leis Lawless a aimsiú. Lawless ag tabhairt fé scór agus Lawless an sprioc aimsithe ansan aige Shane Lawless. Pointe sa chéad leath agus sin an tarna pointe ón lántosach. Bhí cuma ana-dhiongbháilte ar Lawless an babhta san chun scór a fháil agus nuair a tháinig sé anall chuige bhris sé óna chéile comhraic agus ar aghaidh leis cos in airde agus chuir sé an ceann san thar an trasnán go tapaidh. Ceithre phointe faighte sa tarna leath seo ag Cill Dara, 2 phointe faighte ag Londain. Gheobhaidh siad ceann eile, gheobhaidh agus tá James Burke ana-shásta leis an gceann san. Canathaobh ná beadh? 8 bpointe ar fad atá faighte ag an bhfear seo inniu, Pat, 7 gcinn ón imirt. Gan dabht, ana-thaispeántas ó James Burke ansan ó thaobh Chill Dara de, ana-thaispeántas cruinneasa ar fad ar fad uaidh. Ach an poc amach tógtha go tapaidh mar is gnách ansin ag cúl báire Londain. Níl sé ag cur aon mhoill air. Ansin deis d'imreoirí Chill Dara is do Chill Dara i gcoitinne rith leo agus seo iad arís Shane Ryan, cromann sé, sleaschéim beag deas uaidh siúd, sleamhnaíonn sé laistigh d'O'Regan, seo chugainn Ryan! Báite san eangach ach cad é mar shleaschéim bheag deas uaidh, coisíocht aoibhinn ar fad ó Shane Ryan. Rinne sé go han-mhaith chun an ceann sin, féach anseo, bhí sé thíos sa chúinne ag an am agus cé nár éirigh leis é a ardú ar an gcéad dul síos, d'éirigh leis sleamhnú isteach taobh istigh de Denis O'Regan atá tar éis imirt go han-mhaith go dtí seo agus cad é sin mar chríoch uaidh, críoch marfach uaidh agus anois an-bhearna idir na foirne, cuma an-mhaith ar Chill Dara. 1-1 faighte go dtí so inniu aige Shane Ryan. An bheirt san ar sciathán deas do Chill Dara. 8 bpointe faighte ag James Burke ó Nás na Rí. 1-1 faighte ag Shane Ryan ó Nás na Rí. 1-9 eatarthu. An-thaispeántas ón bheirt ó Nás na Rí. 2-14 le 8 bpointe mar sea do Chill Dara. Kevin O'Loughlin do Londain san bpoc sleasa seo. Sin an ceann is fearr uaidh siúd Éanna O'Neill a ghlanadh san. Fergal Collins amach in airde agus, bhuel, dúnc faighte aige siúd ó Phaul Divilly. Ní raibh aon mhailís in aon chor i gceist ansan, dar liom féin, Pat. Ní raibh. Bhí Divilly ag teacht taobh thiar de ceart go leor ach bhí a shúile ar an sliotar an t-am go léir, ceapaim. Féachaimid, feicimid arís é agus bhí a uillinn suas aige agus bhí a ghuain suas aige agus b'fhéidir gur bhuail ceann de na rudaí sin é Collins. Tá sé ar an dtalamh agus níl cuma na maitheasa air. Ach timpiste a bhí ann, ceapaim féin, ar aon nós. Dein Paul Divilly dul isteach agus ag déanamh cinnte go bhfuil Fergal Collins alright agus athrú eile ag tarlú anseo anois, an chéad athrú do Chill Dara is dóigh liom agus Shane Ryan tar éis dó an báide san a dh'fháilt ag fágaint na páirce agus dóigh liom gurb é Mark Delaney ón Choill Dubh a thagann isteach ina áit siúd, uimhir 24 ar a dhrom siúd, Mark Delaney. Shane Ryan an t-aicsean déanta aige siúd, 1-1 faighte ag Shane Ryan. Tá an-chuid oibre déanta ag Shane Ryan inniu agus cad é mar chúl a fuair sé cúpla nóimeat ó shin. Mar a dúramar ag an am, ní raibh aon rud éasca faoi, bhí go leor oibre le déanamh aige nuair a tháinig an ceann san isteach chuige ach rinne sé, rinne sé gach rud gur féidir leis as. Collins tar éis éirí arís. Fear Thiobraid Árann ansan. Béal an Átha, mar a dúras cheana féin. Ach b'fhéidir nach gceapann Fergal gur timpiste a bhí ann nuair a fuair sé an buille sin. Ach ceapaimid anso gur timpiste a bhí ann ceart go leor. Paul Divilly a tháinig isteach chun breith ar an sliotar agus bhuail siad in aghaidh a chéile. Ach arís, is maith a fheiceáil go bhfuil Collins ar ais ina sheanléim arís. Mar sea. Tabhairt fé scór agus, bhuel, an curtha ar fóraoil aige. Súil a dhóthain an ceann san tuillte aige. Féin bhí stíl difriúil aige ag bualadh an sliotar an uair san. Pé scéal é, an ceann san ar fóraoil. Sé gcinn ar fad anois curtha ar fóraoil ag Cill Dara. Londain ar an ionsaí. Pas láimhe ansan a d'iarraidh an ceann san a chur i dtreo Mark Dwyer. Ach arís triúr ó Chill Dara ag teacht trasna an uair san agus bádóir arís. Cromadh ansan lánchúlaí Londain Brian Regan, captaen na foirne. Faighte aige ó Fergal Collins. Nelson. Ceann scaoilte eile ansan ó Nelson agus thuigfeá d'imreoirí Londain, tá na cloigne agus na guailní, tá siad in ísle brí, Pat, agus thuigfeá dóibh, lá mór i bPáirc an Chrócaigh, tá fear sa bhreis ag Cill Dara, tá farasbarr 12 phointe ag Cill Dara. Ní áit ró-aoibhinn í Páirc an Chrócaigh nuair atá rudaí ag imeacht id choinne. Go raibh ceithre chúl idir na foirne nuair a smaoiníonn tú faoi ach fós tá siad ag leanacht lena gcuid iarrachtaí an t-am go léir agus fair play dóibh faoi sin. Nelson arís. Féach an cinn an-phas uaidh an uair seo. Seo chugainn O'Loughlin. O'Loughlin déanamh isteach ar bháide. Beirt ag teacht trasna air siúd. Ceann saithe go deas. Buaite go deas agus ag tabhairt fé scór. Bhí Martin Duggan ach bhí an fheadóg séidte cheana féin ag Pat Murphy. Feadóg séidte ansan. Sea. Cé a thógfaidh an ceann seo? Kevin O'Loughlin is cosúil a bheidh ann. Loughlin, féachann sé chun cinn, an dtabharfaidh sé fé bháide. Cúigear os a chomhair amach. Paddy McKenna, an cúl báire. Ceathrar eile chomh maith. Cromann O'Loughlin. Ardaíonn sé, tugann sé fé scór. An ceann san tógtha aige. Farasbarr laghdaithe. Bhuel, b'fhéidir go bhfuil an ceart aige, b'fhéidir go bhfuil sé níos fearr scór de shaghas eicínt a fháil ná tabhairt faoi chúl agus b'fhéidir más rud é go n-éireoidh le cosantóirí Chill Dara a stopadh bheadh sé níos measa fós orthu. Ach Cill Dara. ar an ionsaí ach é briste síos ag cosantóirí Londain arís. Go Mark Dwyer, Mark Dwyer amach leis O'Loughlin lasmuigh de O'Dwyer ansan i dtreo O'Loughlin, tarraingeoidh sé an gceann seo, tarraingeoidh! Ana-shábháil ar fad sa bháide aige Paddy McKenna. Á, leis an gcois chlé is dóigh liom. B'fhéidir nárbh é sin an iarracht is fearr ó O'Loughlin ar bháide ach fair é seo arís, Paddy McKenna sa bháide do Chill Dara. Tá Mark Mark Dwyer ag rith go tapaidh ansan agus pas láimhe deas isteach i dtreo Kevin O'Loughlin. D'éirigh leis teagmháil a dhéanamh leis ceart go leor ach faoi dheireadh thiar thall d'éirigh le cosantóirí Chill Dara é a ghlanadh amach. Ionadaí eile ag teacht isteach anseo anois do Chill Dara, Kevin Whelan ag fágáil na páirce. Uimhir 19, Bernard Day ag teacht isteach ina áit siúd. Day ón gclubchlaonadh. Céanna leis an gcúl báire Paddy McKenna go rabhamar díreach ag caint fé ansan. Spraoi ard. Rud 11 phointe fós ag Cill Dara, 15 nóimeataí nó mar sin fágtha sa chluiche seo. Treabhadh leis tá Paul Divilly. Divilly tabhairt fén scór agus Divilly an sprioc aimsithe aige siúd. Bhí an uillinn ag fáilt níos géire is níos géire Pat ach d'éirigh leis scaoileadh leis an urchar ag an neomat ceart. Rinne sé go han-mhaith an babhta seo, fair play dó, agus bhris sé amach an bheirt chosantóirí ansan agus cad é sin mar chruinneas uaidh. An-scór, an darna cúilín faighte ansin ag Divilly, ceann amháin sa chéad leath, ceann eile ansan agus iarracht eile Imithe isteach ansin ó lár páirce Chill Dara. Bhuel, ceann aoibhinn ar fad, an tarna ceann mór millteanach ar fad ó Éanna O'Neill. Ceann sa chéad leath, ceann sa tarna leath. Á, sin ceann iontach ar fad. Gan dabht, níl aon dabht ach go bhfuil go bhfuil ceannasaíocht Chill Dara ag éirí níos soiléire sa chluiche seo de réir a chéile. 2-7 idir na foirne, 2-16 in aghaidh 0-9 ansan. Buailte amach agus dála an scéil ionadaí eile istigh ansan do Londain, Martin Duggan ag fágáil na páirce. Cé atá tar éis teacht isteach? Bhí sé Darren Moore ansan aige siúd do Londain. Richard Murphy uimhir 25 ar a dhroim siúd do Londain atá tar éis teacht isteach. Ceann buailte ansan ag Chris McAlinden. Iarraidh an ceann san a chur isteach i mbéal an bháide. Bhuel, déanta go maith ansan aige Cillian Burke do Londain, uimhir 7 ar a dhroim siúd. Cheap Mark Grace ó Chill Dara go raibh an san chun imeacht thairis an dtaobhlíne. Níor dhein. Cúl maith ó Cillian Burke agus dá bharr san beidh deis anso, is dóigh liom go b'é Colin Nelson a thógfaidh an 65 so. Tógtha aige go tapaidh. Buailte aige. Curtha ar dheis is ar fóraoil aige Colin Nelson bocht. Tá ceann eile imithe ar fóraoil dóibh ansin, sin é an naoú ceann atá imithe ar fóraoil ag Londain go dtí seo sa chluiche. Is mar a dúramar cúpla uair cheana féin, tá gach seans tábhachtach as seo go deireadh na himeartha anois. Arís an-taispeántas ó Chill Dara agus i gcomhthéacs an chluiche atá os a gcomhair amach acu i gcoinne Aontroma. Tábhachtach go ngeobhaidh imreoirí ar an bpainéal deiseanna, tábhachtach go mbeidh siad cruinn leis na deiseanna san a fhaigheann siad. Shamhlófá ag an bpointe seo go bhfuil an cluiche buaite acu. Arís mar a deirim leis na leaids cluichí a dh'fháilt. taithí a dh'fháilt ó ócáid mar seo. Sin an ceann san ón sciathán thall ar deireadh, Martin Fitzgerald chun tosach Chill Dara, triúr ag coimeád súil ghéar air siúd. Imreoirí Londain fós ag déanamh a sheacht ndícheall agus an-mholadh tuillte acu ó thaobh sin de mar Bheadh sé ró-éasca, mar a déarfá, luí síos ach tá siad, tá siad fós ag leanacht lena gcuid iarrachtaí. Ach ba bhreá liom cúl a fheiceáil uathu. Ansan íseal, íseal agus cruinn, sonc sa dhroim cinnte, faighte ansan a cheapas féin. Briseadh sí seo, James Burke agus atá in imeall na cearnóige anois, féin agus Mark Delaney. Tig leo an ceann san a dh'fháilt. Pé scéal, cá mbrisfidh sí seo? Brisfidh sí i dtreo Lántosach Londain déanta go maith ag Lawless. Seo chugainn O'Loughlin ab ea? O'Loughlin ansan trasna an ghoirt leis sin, trasna an bháide. É a d'iarraidh Mark Dwyer a chuimsiú ach ar deireadh iomarca le déanamh ag Dwyer agus anois an ceann san buailte i bhfad róscaoilte. Ní raibh aon deis in aon chor ag Delaney nó Burke an ceann san a dh'fháilt. Ina choinne san Chris McAlinden anois. 1 méadar os a chomhair amach aige gan éinne ina theannta. Dá bharr san tugann sé fé scór agus na tosaithe laistigh ag rá Chris, cad is fiú é sin? Bhuel, thug sé faoi ceart go leor ach níor éirigh leis an mbabhta san. An iomarca ar clé ansan ach arís 2 chúl agus 16 chúilín ag Londain in aghaidh 9 gcúilín ag Cill Dara ba cheart dom a rá. Bearna mór. Maith ansan ag Darren Moore don bheith in ann na pasanna a chur le chéile le ceart a thabhairt dóibh. Fadhbanna céanna acu amanna sa chéad leath san. Anois déanta go maith anso ag Nelson. Nelson fós aige, fós ag treabhadh leis, fós ag imeacht isteach ar bháide. Tá an báide faighte aige. An-obair leis an gcois deas agus an bhfuil an réiteoir chun an báide a thabhairt? Ní fhaca mé aon brat á ardú ansan ag an maor cúil, caithfimse a rá. An brat fós sa talamh. Agus Droch-chomhartha é sin. Agus tá cárta dearg bronnta ag an réiteoir ar Mark Grace. An tarna cárta buí bronnta ag an réiteoir ar Mark Grace agus dá bharr san cárta dearg. Mar sea, ceathrar déag i gcoinne ceathrar déag. Mark Grace ag fágáil na páirce ar an dtaobh thall ansan. Sin é Mark. Agus tarna cárta buí. Ach mar a deirim, bádh an sliotar san san eangach. Thánamar thar n-ais. Níl aon bháide ag Londain. Agus anois deis ag Kevin O'Loughlin ach arís tá cúigear os a chomhair amach aige. Deis i bhfad níos deacra. Is b'fhéidir go mbeadh. Ní chinnte ná go mbeadh Pat Murphy tar éis bheith níos fearr as scaoileadh leis an gceann san! Sábháilte ar deireadh! N'fheadar ab é Paddy McKenna sa bháide a chuir camán leis an iarracht san nó ab é fiú amháin an lánchúlaí John Doran. Ach pé scéal é, ar deireadh éiríonn le Londain pointe a dh'fháilt. Ach arís, b'fhéidir go raibh an báide san tuillte acu níos mó ná san. Shane Lawless leis an bpointe. Sin Lawless ansan lena thríú phointe agus seo é an buille saor ansin. Kevin O'Loughlin agus ana stop ansan ar an líne ag cosantóirí Chill Dara. Ceann san ag teastáil go dóite ó Londain, caithfimse a rá. 8 neomat nó mar sin fágtha, 12 phointe eatarthu. Iarracht mór groí eile, iarracht eile ar fóraoil. An 12 sheans anois imithe ar strae ag Londain anso. Fiú amháin más rud é gur éirigh leo leath de na sheansanna sin a scóráil, bheadh cúrsaí, bheadh cuma difriúil ar chúrsaí. Dá bhféadfadh, bhféadfadh le Londain, bhuel cinnte tá báide nó dhó uathu, dá bhféadfaidís cúpla scór tapaidh a dh'fháilt anois, 7 neomat nó mar sin fágtha. Níl an fear breise san ag Cill Dara a thuilleadh. Sea, níl an cosantóir breise thiar acu fé mar a bhí le 25 neomat nó mar sin anuas. O'Loughlin. Ceann a thógaint. An t-am ag sleamhnú ó Londain gan dabht, níl fágtha anois ach 7 nóiméad agus a mhéad eile a chuirfear leis. Loughlin mar sea. Ansan an eile imithe ar fóraoil. Bhí 11 ceann curtha amú acu, anois tá 12 ceann curtha amú acu. McKenna sa bháide. Keane. McKenna a bhualadh san. An-ghabháil ar fad san aer agus fós ag treabhadh leis. Déanta go hiontach ar fad ansan ag an t-ionadaí, Bernard Dee. Cad é mar ghreamú, ceann ard ansin agus féach ar fear mór láidir gan dabht, ard agus ana, ana éagach ar fad ar fad agus bhí cosantóirí Londain ag gearán mar cheap siad gur éirigh leo stop a chur leis agus gur thóg sé an iomarca coiscéimeanna dá bharr ach in ionad san tá poc saor bronnta air agus dá bharr rud éigin b'fhéidir a dúirt duine éigin, b'fhéidir Fergie Collins, nílim cinnte, do imreoirí Londain. Tá sé tugtha i bhfad níos cóngaraí do chúl Londain anois agus é á dtógáil ag Mark Delaney. Bhuel, Mark Delaney ag tógaint an ceann seo agus tá sé sin buailte aige go cruinn. An chéad phointe mar sea do Mhark Delaney ón Choill Dubh. Iontach go deas aige. 2-17 anois faighte ag Cill Dara. Tá scóranna faighte anois ag thart ar ochtar d'imreoirí Chill Dara. Sin comhartha maith de ghnáth nuair a fhaigheann cuid mhaith de na himreoirí scóranna éagsúla. Pasaíocht deas ansan anois. 2 i gcoinne 1 anso, beirt i gcoinne duine. Má thugann siad an pas, níl aon ghá an pas a thabhairt má tá scileanna agat ar nós Jack Sheridan, fear Nás na Rí, báite san eangach aige, báide sa chéad leath, pointe sa tarna leath, anois tá an tarna báide aige. Bhí fear breise aige trasna os comhair an chúil ach bhí an muinín aige as féin chun tabhairt faoin chúl agus cad é sin mar chríoch díreach isteach i gcúinne an líontáin ansan. An-scór uaidh. 3-17 mar sea ag Cill Dara, 3-18 ag Cill Dara. Delaney arís, 2 phointe faighte aige siúd le cúpla neomat anuas. Sea, fuair sé cúilín ó bhuille saor cúpla nóiméad ó shin agus idir an dá linn an cúl galánta sin ó Jack Sheridan agus anois seans ag Londain chun cúl a scóráil. Bhuel, tá sé aimsithe. Colin Nelson. Báide aimsithe aige. É sin tuillte ag Nelson. An-obair, an-fheiceálach sa chluiche go dtí seo. Bhris bhris an ceann san go deas chuige ceart go leor agus greim gairid aige ar an gcamán agus chríochnaigh sé go gleoite é an chéad uair a bhí a d'éirigh leis briseadh taobh istigh de na chosantóirí agus cúl faighte aige. An tapaidh tógtha ansan agus an Bernard Dee ag imeacht leis. Tá sé fós ag imeacht leis, tá sé ag rith agus ní féidir le Murphy é a stopadh. Ar deireadh, an ceann san ar fóraoil. Is beag an difríocht a dhéanann sé ar chlár an scóir anois ach pé scéal é, arís James Barrett sa bháide do Londain. Cuireann sé aon stop ná staonadh leis an gcluiche, ar aghaidh leis i gcónaí. Ní chuireann sé aon mhoill leis. Riail an bhuntáiste ansan b'fhéidir ag Cill Dara agus dá bharr san nuair nár tháinig aon bhuntáiste i dtreo Mark Moloney. Cárta buí ansan bronnta ar dhuine éigin, nílim 100% cinnte Mark cé hé. Mark Dwyer, ceapaim, yeah, uimhir 9 do Londain. An réiteoir seo ag coimeád súil ghéar ar chúrsaí agus gan aon leisce air cártaí a thaispeáint d'imreoirí nuair a bhíonn gá leis. Ní haon chluiche salach nó soiniciúil nó aon rud mar sin ach is ann 2 chárta dearg againn anseo. Trácht ar na cártaí buí ar fad. Maith ansan ag James Barrett, cúl báire Londain. Arís idir é féin agus Paddy McKenna sa bháide do Chill Dara. Go maith acu. Neart iarrachtaí gairid imeacht isteach ón dá fhoireann. Seachas sa chéad leath b'fhéidir. Anois go mbeidh cúpla nóiméad fágtha anseo i bPáirc an Chrócaigh. Pas láimhe deas ansan ó Phaul Sullivan do Mick Purcell ó Chill Dara. D'iarraidh an ceann san a chur isteach ach gan a bheith ró-chruinn. Go deas ag casadh anois. Seo chugainn Troy. Troy. Tá sé fós ag imeacht leis. Troy. Tarraingthe chun talún agus ar deireadh idir na tacaithe ar fad ó Chill Dara. B'fhiú leo an ceann san a chur amach i dtreo an taobhlíne. Ní éiríonn leo é a ghlanadh. Dar liom féin, déanadh feall ansan ar Joseph Troy. Bhí gach cuma ar an scéal. Níor tharla. An fheadóg an babhta san, ceart go leor, chuaigh sé chun talún agus bhí a lámh in airde aige, bhí sé ag súil le poc saor ach ní bhfuair sé é. Like, fuair Lee Murphy bocht cárta buí sa chéad leath, Pat, do rud éigin a bhí níos, níos boige ná san. Níos boige, gan dabht. Ceart ar fad agat, ceapaim. Níor tháinig aon fheadóg in aon chor an uair úd. Patrick Murphy. Réiteoir ó Cheatharlach. Chaith sé an ceann so isteach. Dwyer mar sea. Faighte aige siúd. Cuireann sé an ceann san trasna ach gan é a bheith róchruinn. Lán de rith fós. Jack Sheridan, 2 bháide is pointe faighte ag an bhfear so. Anois é 2, 2. A leithéid de scór ó Jack Sheridan. Ghearr sé an ceann san amach. Chuaigh sé ar ruathar. Scil álainn, Pat. Sea, gan dabht, fiú amháin gan é a chur ina lámh ar chor ar bith, bhuail sé an sliotar díreach ón gcamán. Féach air seo agus an luas atá faoi. Thosaigh sé taobh istigh dá leath féin agus cad é sin mar bhuille don sliotar ansin agus an-chruinneas uaidh. An-chruinneas go deo uaidh. 70 nóiméad imithe anseo anois agus gach seans go bhfuil an bád, an bhó curtha thar abhainn anseo ag Cill Dara. Bhuel, cúpla ionadaí ansan, Martin Fitzgerald ag fágáil na páirce agus Barry Cormack ag teacht isteach agus rud deas é seo a fheiscint chomh maith, an cúl báire Paul Dermody ag teacht isteach do Chill Dara agus Paddy McKenna ag fágaint an ghoirt. Ní minic a chíonn tú é sin ach is dócha leis an scór so atá faighte, 3 19 ag Cill Dara 1 10 ag Londain, is féidir leat rud mar sin a dhéanamh agus is féidir leat deis a thabhairt do Phaul Dermody mar ní minic a chíonn na cúl báirí so a bhíonn ar an mbinse mórán aicsean agus Paul Dermody anois uimhir 16 ar a dhroim siúd istigh sa bháide do Chill Dara is chífidh sé roinnt aicsean i bPáirc an Chrócaigh. Is iomaí fear a chaith na blianta fada ag caitheamh uimhir 16 mar ionadaí don chúl gan seans aige dul isteach chun aon chluiche a imirt, go háirithe nuair a bheadh duine mór le rá ag imirt sa chúl. An-deas do roghnóirí Chill Dara deis a thabhairt do Dermody dul isteach ansin is bheith ábalta a rá go raibh mise ag imirt an lá a bhuamar an chraobh san. Dermody déanta go maith aige i mbéal an bháide. Dócha má smaoinímid ar Joe Quaid, bainisteoir Chill Dara, gur cúl báire a bhí ann le Luimneach agus 2 ghradam All-Star buaite aige siúd. Thóg sé an iomarca coiscéimeanna b'fhéidir, tháinig siad isteach air, chuir siad brú air, thóg sé ar a laghad 5 coiscéimeanna nó mar sin agus ní raibh leisce ar bith aige ar an réiteoir ach an poc saor sin a bhronnadh. Is anois ní dóigh liom go bhfuil, ó, duine éigin tar éis an talamh a bhualadh ansan. Cillian Burke a bhí thíos leis. D'ardaigh sé an camán nó tá cúpla leaid anois ag rith isteach. Gan aon ghá leis, ní raibh aon ansan cinnte an camán ardaithe aige agus. Go leor, sea. Jack Sheridan. Frustrachas níos mó ná aon rud eile. Ach caithfidh an réiteoir rud éigin a dhéanamh faoi ach b'fhéidir go ndéanfadh sé an rud stuama anois. Tá an cluiche thart i ngach rud agus muid a ainm ach Sin is fearr dó cúrsaí a chiúnú síos agus an buille saor b'fhéidir a bhronnadh ar Londain más rud é go bhfuil siad ábalta cúl a thógáil nó b'fhéidir go gcaithfidh sé isteach é anois tar éis an calaois san. Tá 5 nóiméad d'am cúitimh againn anseo i bPáirc an Chrócaigh. 3 nóiméad imithe. Cárta buí san bronnta ar Chillian Burke. Ach poc saor fós againn do Londain. Nó an mbeidh? Níl. Níl, ná caithfidh sé isteach anois é. Fuair an calaois san ó Burke. Caite isteach agus anois b'fhéidir deis ar scór anseo againn ó Murphy. An eile imithe ar fóraoil. 13 cinn de sheansanna curtha amú ag Londain anseo. D'iompaigh Fergie Collins go tapaidh agus bhuail sé go maith é ceart go leor ach beagáinín ar chlé agus ar fóraoil uaidh. Emily leis an bpoc amach go hálainn ar fad san aer ansan agus ní hé sin an chéad uair do Bernard Dee an scil san a chur de. Aoibhinn ar fad. Cad é sin mar bhrambú ard sa spéir ansin agus d'iompaigh sé go tapaidh agus tá déistin air leis féin sa slí is go ndeachaigh an ceann san ar dheis agus ar fóraoil uaidh. Sheridan amach in airde buaite go deas aige. Tá 2 2 faighte aige siúd inniu. D'iarraidh an ceann san a chur isteach i dtreo Paul Divilly ach Paul Divilly tar éis imeacht ar dheis. Mark Sheridan ar chlé. Pointí amuigh arís ag an réiteoir. Gallagher agus an tarna cárta buí agus cárta dearg bronnta ansan ar Mark Dwyer. Agus arís, Pat, níl aon ghá leis sin in aon chor. Ní Go ó thaobh háirithe, yeah. réiteoireacht de, I mean, like, Go háirithe chomh déanach sa chluiche. Like, tá trí chárta dearg tar éis a Tá. bheith againn anseo inniu agus níorbh chluiche salach a bhí ann. Um, Yeah, níl aon dabht ach gur go bhfuil an réiteoir crua go leor ó thaobh cártaí de. An cúlaí Londain, Brian Regan, captaen na foirne. Beidh díomá mór air siúd mar má éireoidh leis aon ardánaí óg amháin a thosú ach Caithfear a admháil, Cill Dara an foireann is fearr anseo inniu, níl aon cheist in aon chor fé sin. Chomh cruinn sa chéad leath leis na deiseanna, leis na pasanna a bhí acu. Ansan nuair a dheineadar isteach ar bháide, fé mar a dhein Joseph Troy ansan agus pointe faighte aige siúd. 1, 11 anois ag Londain. 1, 1, 1, 1 ag scóráilte acu ceart go leor. Tháinig Troy isteach ansin uimhir a 26 mar ionadaí tamaillín ó shin. Bhí sé ag deireadh an ghluaiseacht ansan. B'fhéidir gur sin an scór deireanach sa chluiche. Tá sé nóiméad, breis is sé nóiméad ón cúiteamh gortaithe imithe anois. Sin é. Sin é an fheadóg séidte ag Patrick Murphy, an réiteoir. Agus, bhuel, tá an éacht, tá an gaisce déanta ag Cill Dara an chéad uair ó 2014. Corn Christy Ring buaite agus amach thar n-ais go dtí Cill Dara. Cím ansan uimhir 10, James Burke. Cad é mar chluiche ó James Burke. Bhí sé ar fheabhas ar fad. 5 phointe sa chéad leath ach ansan ag tús an tarna leath go háirithe, sheas sé an fód agus fuair sé cúpla scór eile agus thug sé sin an bearna breise dóibh imeacht ar aghaidh agus agus is dócha an cluiche a chríochnú. Na rudaí a sheasann amach agus na cúil a fuair Jack Sheridan, dhá chúl agus dhá chúilín, go háirithe an ceann deireanach a fuair sé. Scór den scoth agus Shane Ryan sular fhág sé an pháirc ansan fuair sé cúl den scoth freisin agus na cúilíní go léir mar a dúras cheana féin go n-éirigh le cuid mhaith acu scóranna a fháil, sin dea-chomhartha dóibh go léir. 8 bpointe ar fad a fuair James Burke agus arís bhí sé chomh feiceálach gan dabht. Briseadh croí ansan le James Barrett, captaen Londain, Brian Regan, an lánchúlaí ina theannta siúd ach Cheart dúinn an-chreidiúint a thabhairt do Chill Dara. Fiú nuair a bhí cúigear déag i gcoinne cúigear déag sa chéad leath san, b'iad an foireann is fearr iad anseo inniu i bPáirc an Chrócaigh. James Burke ansan is é ag tréaslú agus ag ceiliúradh le Joe Quaid. Lá iontach do Joe Quaid. Tá 3 blianta caite ag Joe le Cill Dara agus is mór an cur chuige teacht ó Luimneach go Cill Dara cúpla tráthnóntaí sa seachtain agus bhí Bhí, níor éirigh go han-mhaith leo sa sraith níos luaithe sa bhliain agus dá bharr san ní raibh siad an-dhóchasach ag teacht isteach go dtí an craobh seo ach cad é sin mar dheireadh le chomórtas uaidh agus 3 8, 3 19 an-scór uathu ag an deireadh agus gan dabht ar bith ach gurb iad an fhoireann is fearr sa chluiche anseo inniu. Agus go deimhin i gcraobhchomórtas Christy Ring i gcoitinne, Bhuadar ar Chill Mhantáin, bhuadar ar Ros Comáin, bhuadar ar Mhaigh Eo i nGrúpa 1 do Christy Ring agus ansan sa chluiche leathcheannais, bua maith acu, 3 18 i gcoinne 2 13 i gcoinne Doire agus ansan éiríonn leo áit a bhaint amach i bPáirc an Chrócaigh. Cad é mar lá dóibh san. Briseadh croí cinnte ann do Londain ar an gcaoi chéanna le le Lancashire roimhe seo i gcoinne Sligeach. Beidh siad amach do bhaile agus beidh díomá mór orthu gan dabht an costas breise a bhaineann leis an taisteal ar fad agus le taisteal sall ar nós lá mar seo agus an lucht tacaíochta beag tagtha sall le Londain ag tabhairt tacaíocht dóibh. Ní fuirist an turas san a dhéanamh. Ach címid ansan Uachtarán Chumann Lúthchleas Gael, John Horan, ag bronnadh an corn ar chaptaen Chill Dara, Brian Byrne ó Nás na Rí. Cad é mar lá don chlub san agus an dócha an na himreoirí ó Nás na Rí ar nós Brian Byrne, James Burke, Shane Ryan, an-thionchar ar an gcluiche agus b'fhéidir go n-éisteoimis anois le cúpla focal ó chaptaen na foirne, Brian Byrne. Seo chugainn Brian Byrne anois is dóigh liom. Bhuel, sin é againn Brian Byrne, captaen Chill Dara, agus é fós ag caint leis agus comhghairdeachas arís le Brian, le Joe Quaid, gan dabht bainisteoir na foirne, Peter Byrne, Shane O'Brien, Willie Banks agus Andy Grehan chomh maith leis siúd mar roghnóirí. Comhghairdeachas le Cill Dara. Mí-ádh le Londain. Ach caithfimid sibh a dh'fhágaint ó Pháirc an Chrócaigh mar caithfimid prapáil i gcomhair an chéad chluiche eile, an cluiche deiridh anseo i bPáirc an Chrócaigh, Dún na nGall i gcoinne Warwickshire atá chugaibh ag a ceathair a chlog ach go dtí san, slán go fóill.